Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee subscribe. Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin ba ruacni ba kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ banɛ ruac kɛ kui̱ gatdan ni Ramkɛ Luk Dɛŋ. Ramkɛ Luk jɛn ɛ ŋɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Ethiopia. La ŋarɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ lo̱ la ŋarɛ kä national team Ethiopia kɛnɛ kälɛm tin kɔn ti te kä Ethiopia, ɛ ŋɛr mi ŋa̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn. Ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tekɛ tɛth lɔaac mi ci ben kɛ kui̱dɛ kä ca jɛ kuany rɛy wec kä South Sudan kä club football kä mɛn cɔal kɛ El Merreikh Bentiu FC duŋ South Sudan kä bɛ la ŋɛr thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn ca ŋarɛ ca jɛ nhɔk kiɛ ca jɛ ŋi̱c jɛn ɣöö ɛ ram kɛl mi dee wec lätikä kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn täämɛ ca jɛ kuany ɛ lo̱ ca jɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö ba ŋɛr kä jɛn club cɔal kɛ El Merreikh rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Kɛ ɣöö jɛn ŋa̱ckɛ ŋarɛ kiɛ ca tin kɔn ti la lätdɛ kɛ ɣöö ɛn jɛn mi cɛ wä rɛy ŋarkɛ ɛn ɛ ŋar mi cɛ ŋar ca kɛn ɛ thil go̱o̱l mi läthɛ, go̱o̱l kɛl kiɛ go̱o̱l rɛw kiɛ go̱o̱l diɔ̱k ɛ wä nhiam la ka läthɛ. Ca guic ɛn täämɛ ba ŋɛr kɛl mi bi club ɛn cɔal kɛ El Merreikh rɛy wec kä South Sudan bɛ jɛ lätikä kɛ buɔ̱mdɛ kiɛ kɛ luaŋdɛ mindan ɛn ŋa̱ckɛ kä jɛ. Ɛn ɛ gua̱a̱th cɛ wä thi̱n ca kɛn ɛ cɛ go̱o̱l cɛ kɛ läth kiɛ cɛ kap cɛ jɛ nöŋ kɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi bumbum mi tekɛ skill mi gɔaa kiɛ professional kä football. Ŋa̱ckɛ buɔ̱mdɛ kä ŋa̱ckɛ luaŋdɛ ɛn gua̱a̱th cɛ wä thi̱n ɔ la go̱o̱li ti ŋuan la ka läthɛ ɛn täämɛ ci gatdan ni Ramkɛ Luk Dɛŋ jɛn ca jɛ kuany ɛ lo̱ bɛ la ŋɛr kɛ El Merreikh. Kä bɛ wä wä nhiam bä ɛnɔnɔ ɛ jɛn da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ci Ramkɛ Luk ca jɛ kuany kä club ni South Sudan kä bɛ kɛ ŋɛrikä kä luaŋdɛ kɛɛliw. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko̱r jɛn ɣöö yɛn bia jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kä ba jɛ liŋ ɛ ni diaal kɔ̱kiɛn kɔn nhɔk ɛ jɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ football kä bia te mal.